Angga pengembang nyanggra becik pangrencana DPRD Badung nglaksanayang revisi Perda Bea Perolehan Hak Atas Tanah dan Bangunan. Parindikan punika katureksain jagi prasida nangiang investasi properti. Setiap masyarakat menjual rumah, ini kendala. Silih tunggil pengembang bagia utama nyanggra becik pangrencana revisi Perda Bea Perolehan Hak Atas Tanah dan Bangunan utawi BPHTB. Nanging ring revisi pajak BPHTB mangda pateh kawentenane ring samian wewidangan. Salami puniki kawentenan pajak BPHTB wantah masios-siosan. Wenten sane nganggen nilai jual objek pajak utawi NJOP, saha wenten taler nganggen nilai tafsir sane kamedalang Dinas Pendapatan Daerah. Parindikan punika karasayang ngamocolang inggihan sane numbas wiadin pembeli. Salami puniki kawentenan jual beli tanah wantah nenten samian sangkaning bisnis. Santukan wenten taler sangkaning pikobet ekonomi. Yening ageng BPHTB kantun 5%, majanten jagi ngamocolang sane ngadol umah wiadin tanah sangkaning pikobet ekonomi. Sangat tepat sekali dengan keadaan situasi ekonomi yang sedang merosot ini, tentunya untuk investor yang terutama di bidang properti ini, khususnya masyarakat juga, karena setiap pembelian rumah atau setiap masyarakat menjual rumah, ini kendalanya biasanya terjadi karena biaya BPHTB-nya, pembayaran BPHTB-nya agak besar. Nah, ini makanya perlu direvisi. Kalau menurut saya, DPR merevisi sistem BPHTB yang menguntungkan masyarakat dan sekaligus juga menguntungkan pemerintah daerah khususnya itu. Pajak BPHTB majeng penjual ring pangawitipun wantah 5%, saha kaptiang mangda prasida katedunang dados 3 utawi 2%, saha pembeli 2,5% kaptiang dados 1%. Sipariana miwah Anggara Tanah, Bali TV.